Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ziyán niki Mezura Preni buli hoór híyanot mazé. Tóile Indiyar mazé añcthuwa maiyafua ziín dóra foijjé, ítarare hóraf maincé loizar goi de, Thailand edde Malaysia fargera di besibólla en hoóra. Baki gom hóraf yían Allah behétore zane, ónorare ekkán cis yían hoitó saiyum, nicit, adec diyum, ekkán bafi sintiyoré, ziyánor mazé niki só añára bedor billa de óilam. Ehón ei bedor billar uottú zodi abbar fana billa óile bari betla billa ói zaiba goi. Bedor billa hoódde ki añára ehón ar detailot mazé nai. Ehón añára decót zaibar moudu mazé, decót zaibar mouka mazé. Duniya agagura kucíc goríyore decót loi zai dedde. Ibá zodi añára decót no zair goi de óile añáralla buli ki no óibo? Mumikkar faida bondi endilla cis ekkán ki gorá no zar, dahá no zar. Tóile añára bekkúne onora bafi sai ekkán cis. Kiyén hoilé añára ya zettór mazé decót zaibar ottót oziyolot, eziyolot, eziyolot, oziyolot 3 din, 3 bosór, 5 bosór goli tái zair goi de óile, morotfuain goliló zenten zane ai faribó de, Allaye zodi zan dile zahan, toi zana asé, ai faribó zodi se táke. Éilla zodi maiyafuain tái zair goi de óile añáralla bari bifotor de asé giya dahá zar. Hétalla onora maiyafuain zagattú ódotti no loriyóre zodi ze ziyót asó, yíanot mazé yó kontrolor sáñte zodi táko de óile beci behétor óit fare buliyóre añí onorare zeddur buzí fari de héddur surot goríyóre dahái dir. Kiyólla uggúa manúic, uggúa maiyafua zodi ziyólot zagói, Indiyar mazé, ziyólor mazé mamala doros goittó udda, édduror mazé mamala sára manúic hodún dóijje ziyólot táigiyoi. Bosór 2 bosór fán FIR no leké hédduror mazé táigiyoi manúic ín héndilla yó beci asé. Biccác no lailé onora zerá niki ziyólot foijjíl ítarattú fusár goró. Kende bosór 2 bosór fán FIR no leké, íbar honó ki no leké, moddima no leké. Kiyólla dóijje de yíano hoi no fare. 1 bosór, 1.5 bosór, 2 bosór ói giyói, héddurot fori táigiyoi manúic héndilla yó asé. Kiyá haró honó dúañ der, Indiya yían beci dhoóñr. Tóile hétalla buliyóre onora ze boitta faro, hé fota añára uçá ebbe no goríbolla aró kucíc goró, aró beci behétor óit fare. Filhál ehón de añctho zon híinoré giyan elai faijjé, añcthuwa maiyafua. Uçé Mezura Preni, héçe zaiyóre dóra foijjé goi, aró bóle Ruáingga. Toi ínor fóti morotfuain dóra foijjé de, ínore de asé kemot mazé foóñsai dibolla hotábattára hoiyé. Zará niki maiyafua dóra foijjé, fua bura miyaiya juaiya asé, fua nái beggín juanuwa. Toi ére de asé ítarare keén goríbo hoódde yían, saik-taik gorí baade hotá. Nizor koume saik goillé udda ara biyara no rakér, foriyar koume saik goillé thiañrar dhéila udda no raibó báñore. Te Allaye beggúnore basók. Yar baade zaiyóre Werasu. Werasure endilla pawar diyé, endilla pawar diyé, Werasure, de asé, engori, oñl daháiyore hotá hoiyé de ítare 3 bosór ziyól dibolla héndilla surot óibo. Kanun bodlaur torika ekkánor mazé hortal goríyore faáth uggúa neeler Werasu yó asé. Tóile ítarare oiccé de duwá maincé, hédduror mazé oiccé de ítaralla moddima óiye, cántir hortalore no saár ite en hoiyóre moddima goijjé. E moddima yíanor mazé tará óite fare zodi se eri no zedde óile 3 bosór ziyól zait fare. Yían loi mozbut gorí dóredde óile en hoór. Tóile Werasur pawar hoddúr asé, gom gorí hái pawar soler ítar. Tóile, hétalla buliyóre Ruáingar babote hotá hoibolla oinno oinno dhoóñr dhoóñr dec ókkolottí Werasure zaiyóre ehón bout maincé dóredde asé yá. Bout musolman dec ókkolottí, de asé dhoóñr dhoóñr komiti ókkole, tará Werasur loiyóre hotábattára hoódde héndilla asé, bout dhoilla bodhoilla. Óite fare bála hoór, óite fare bura hoór, foriyar dille andár gua rat loi fuain. Tóile ehón Mogor beci issá pawar Arkanor mazé dhoóñr gundar bútotti, gura Bormar mazé dhoóñr gundar bútotti pawar asé de Werasutti bana. Ar pawar beggín ítar nisottú asé de. Te étalla buliyóre zetodin militeri hókumot sole, etodin Werasur pawar táibo. Hé antasor uore zodi honó ekkán hál gorí faredde óile, étalla buliyóre Werasur loi manúic ókkol zai zaiyóre dol ór goi de ehón. Toi híyanor bála bura beci buzó de ítara koumoré buzái diba, yíano beci behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.